Nu hab wie eene groote Grupp, nu hab wie eene Kjoakj, waut doa unja certain rules, unja certain Räajlen läwen doonen. Un wie doonen aunfangen, aundre Menschen to judgen met onse Räajlen, met ons Mold. Wie gonen un finjen ut, pausst ons Mold aun janem naun? No, daut pausst nich naun, okay, dan es daut uk nich goot. Pausst dee aun disem naun? Pausst daut aun waut dee deit naun? Wie fangen aun, onse ieejne rules to brucken, toom aundre judgen, toom aundre sajen, aus dee goot ooda rajcht sent, aus wie wellen waut met dee to doonen haben ooda nich. Un wie fangen aun, ons soo goot to feelen äwa onse Räajlen, daut wie wellen bloos de Räajlen nofoljen un wie wellen nich kjikjen no waut fa eene Sind mank ons es. Soo lang aus wie dise Räajlen nofoljen doonen, waut wie fa Sind es, waut de Kjoakj fa Sind mau rajcht aus goot helt ooda waut nuscht wäajen met doonen, soo lang aus dee dise Räajlen nokjemt, dan woat kjeena waut sajen. Dan woat et bloos wieda gonen. Un wie fangen aun, ons soo goot to feelen äwa dise Räajlen, un daut wie sent soone goode Menschen, daut wie brucken nich mol trigj no de Bibel gonen un de Bibel läsen un seenen, waut de Bibel sajen deit. Aules, waut wie brucken, es bloos kjliene Poats von de Bibel, wua wie onse Räajlen aunjebut haben. Un dan daut es aules, waut wie brucken. Äwaje Poat kjenn wie gaunze Bootschoften brinjen, wie kjennen aules sajen, bloos aun onse Räajlen, waut wie haben. Daut es soo goot, aus wie ons feelen, äwa waut wie ons haben kunt toopstalen. Un de Räajlen, dee woat wada un wada jerät von de Lierasch. Wäajen dee wellen daut sure moaken, daut de Menschen daut weeten, waut onse Räajlen sent. Dee wellen nich haben, daut irjentwäa dee saul froaglich stalen. Wan see dee froaglich stalen, dan sent see Sinda. Dan woa wie nuscht mea met dee to doonen haben, wäajen dee haben dee froaglich jestalt. Daut es daut rajcht, waut wie doonen. Un wie sent bloos heilich, nich? Wie feelen ons soo goot doaräwa. Soo daut deit een bät soo schaufen aus een Turbo deit aun een Motor. Dee fangt aun to dreien met een kjlien bät exhaust pressure, waut de Motor jeft, nich? Un dan jefst een kjlien bät mea Diesel ooda Gas. Un dan es een bät mea exhaust pressure, dan dreit de Turbo dolla un dan kjricht dee mea fresche Wint. Un dan je mea fresche Wint dee kjricht, je mea Diesel kaust du jäwen. Un dan, daut deit bloos gaunz grulich, soo aunfangt to dreien, nich? Un grulich väl Power hinja. Daut es een bät soo eene Kjoakj, daut es soo wie Menschen schaufen doonen. Wie doonen, je dolla wie ons de Rules aunpräajen doonen, je dolla wie ons dee jleewen, je dolla wie doavon räden, je dolla wie daut doonen, je dolla jleew wie doaraun. Nich? Like, it's bloos, daut woat ons mind, un daut es bloos sea, sea schwoa, ut ons daut rut to komen. Oba Jesus kjeem un hee deed sea väl von soone Räajlen, von soone Molds, waut de Menschen sikj jemoakt hauden dan aul, kjeem hee un hee challenged, hee muak dee froaglich stalen, hee muak dee daut seenen, hey, dit pausst nich. Un dee musten daut tweibräakjen un fresch aunfangen. Means Jesus pausst daut nich. Un daut es waut ekj, jo, daut es een bät waut wie wellen von räden. Un daut es sea leicht fa ons, onse ieejne Mold to haben un onse ieejne Welt. Social Media, like aule Facebook un, well, Social Media, jo, waut emma wie wellen oppnämen. Doa kjenn wie sea leicht seenen, waut Menschen äare, von waut dee jemoakt sent, nich? Woo sitt dee äa Teddy Bear? Wäajens daut, dee haben een Dinkj von waut dee räden, un daut es, jieda eena saul waut sellen doonen, daut es daut Mott, un doa es kjeen aundra Wajch. Un dan jleewen, un dan fangen de Menschen sikj aun, veleicht schlajcht to feelen, wan see daut nich krakjt nokomen, mau waut dis Mensch sajen deit. Wäajen daut es siene kjliene Welt, sien Wajch von Dinja doonen. Soo daut es doa uk doabie, doa kjennen Individuals sennen, waut doa sikj een Mold jemoakt haben, dan vesieekjen dee aun aule aundre Menschen daut auntopassen, un wan daut nich pausst, dan well ekj uk nuscht met dee to doonen haben, nich? Dan judge wie dee. Soo, doa kjennen Kjoakjen daut soo sennen un uk Menschen individually, waut daut soo haben. Soo, daut es leicht, soon Staut to haben, daut es leicht, sea stoakj aun waut jleewen un sea stoakj aun waut räden, soo lang aus ekj bloos en miene kjliene ieejne Welt bliewen doo. Soo schwind aus daut aun aundre Menschen, waut veleicht aundre Situation, aundre Swing läwen doonen, aundre Dinja em Läwen haben, nich paussen deit, dan well ekj nuscht to doonen haben, wiels daut pausst nich met woo ekj daut well doonen. Soo, wie woaren nu dree veschiedne Jeschichten kjikjen en de Bibel. Doa sent noch väl mea, wua wie wudden kjennen nu pointen, met wua Jesus de Menschen daut dietlich muak, daut see läwen deeden, krakjt dan, woo sea rajcht see sikj feelden, daut daut nich rajcht wia. Un oba wie woaren nu dree Stekj kjikjen, un daut es de Fru biem Borm un de Jinja, Jesus siene Jinja. Un de jüdische Liera, un dan noch wieren de Disciples apoat. Soo, ieescht woa wie en Johanes Kapitel 4, Varsch 7 derch 12 läsen. Johanes Kapitel 4, Varsch 7 derch 12. Soo, hia es de Jeschicht, es de Aunfank, daut Jesus un siene Jinja, dee gonen von eene Jäajent no eene aundre, opp too no Jerusalem. Un toom daut doonen motten see derch Samaria gonen. Un de Juden un de Samaritans, dee hauden nuscht met eent von aundre to doonen. Dee jleichten sikj aule beid nich. Daut wia nich bloos daut de Juden dee nich jleichten, oba de Samaritans, dee jleichten de Juden uk nich. Soo, dee deeden sikj vesieekjen uteneen to hoolen, soo goot aus mäajlich. Jo, soo see haben nu wiet jegonen, Jesus un siene Jinja, un daut es äwa Dach, daut es heet un hee es meed, un dan komen see hia bie dis Borm, bie Jakob sien Borm. Varsch 7 sajcht et, soo Jesus sat doa bie dis Borm, un dan Varsch 7 sajcht et, "Soon a Samaritan woman came and to draw water, and Jesus said to her, 'Please give me a drink.' He was alone at the time because his disciples had gone into the village to buy some food. The woman was surprised, for Jews refused to have anything to do with Samaritans. She said to Jesus, 'You are a Jew and I am a Samaritan woman. Why are you asking me for a drink?' Jesus replied, 'If you only knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me, and I would give you living water.' 'But, sir, you don't even have a rope or a bucket,' she said, 'and this well is very deep. Where would you get this water? And besides, do you think that you are greater than our ancestor Jacob, who gave us this well? How can you offer better water than what he and his sons and his animals enjoyed?'" Soo, wie weeten, woo de Jeschicht wieda jeit, nich? See fruach, Jesus sajcht to äa daut, jo, see haft soo un soo väl Oomkjes jehaut, aul fief ooda waut, un met dän, waut see nu toop läwen, daut es nich mol een Oomkje, un see fruach wäajen woo auntobäden un soo wieda, nich? Soo, oba waut ekj specifically well nu kjikjen, daut es, met woo dise Fru enjestalt wia. Ieeschtens, äa Mold wia daut jüdische Mana räden nich met samaritische Frues. Soo daut pausst äa fuaz aul nich. See wundat, waut jeit aun, anyway, nich? Un tweedens, see fruach Jesus, aus hee jleeft, daut hee bäta es aus waut Jakob es. See haft aul äa Läwen, es äa jelieet worden, daut Jakob wia de Basta, daut dis Borm es de Basta, daut Wota es daut Basta, daut es waut siene Säns un äare Tieren von jedrunken haben, un daut es bloos daut Basta, nich? Like, daut es soo, wie Menschen jleichen to sennen, wie jleichen to weeten, daut wie haben daut Basta. Soo see fruach Jesus: "Woo jleefst du, daut du waut Bätret hast aus waut Jakob haud?" Nich? Daut pausst äa uk nich, daut du nu wudd waut Bätret sennen, daut pausst nich aun äa Mold nenn. Un wie weeten, woo daut wieda jeit, Jesus, dee blift doa noch wada een poa Doag un rät wieda. Oba dan woa wie Varsch 27, woa wie seenen, woo de Jinja, woo daut nich en äa Mold uk nich nenpaussen deed. Varsch 27 sajcht et: "Just then the disciples came back. They were shocked to find him talking to a woman. But none of them had the nerve to ask him, 'What do you want with her? Why are you talking to her?'" De Jinja, dit pausst dee nich. See wisten nich, waut well Jesus met dise Fru, wuarom rät hee met dee? Oba see hauden nich de Nerven, om am daut to froagen. Daut sajcht nich, ekj stal mie bloos soo väa, daut Jesus woat no dee jekjikjt han. Un hee woat dee han dän soo aunjekjikjt aus un veleicht jesmiled ooda waut emma un jesajcht: "Waut, dit pausst fa junt nich, ooda waut?" Like, what's going on, nich? Un nu, de Jinja, dee wieren daut uk soo jelieet, daut, nu, wie han nich met Samarita to doonen. Un de samaritasche Fru haud soo jelieet, daut wie han nich met Juden to doonen. Un nu es Jesus hia un deit dee äare Mauls twei bräakjen. Aule beid toojlikj. Un sajcht: "Nu, jie kjennen met de Samarita to doonen han aus Juden. Un jie Samarita, jie kjennen met Juden waut to doonen han." Soo, hee blift een poa Doag, hee deit to de Samarita räden. Un doa sent sea väl Samarita, waut am aun jleewen un jleewen, daut hee werkjlich de Messias es. Soo, de Jinja kunnen doa seenen, daut Jesus deed nich bie daut Mold, waut de Juden jemoakt hauden, deed hee nich bie läwen. Hee muak an de Challenge, hee muak dee twei bräakjen, daut see musten soo fresch aunfangen, aundasch äwa to denkjen, nich? Un dan daut näakjste es de jüdische Liera. Daut woat en Johanes Kapitel 5, Varsch 5 derch 15 sennen. Dit es de Jeschicht von wua dis Pool Bethesda es, wua Menschen jleewden, wan see doa wudden nenstaupen, soo schwind daut een Enjel wudd komen, daut Wota oprieren, dan wan see doa wudden nenstaupen, dan wudden see jeheelt sennen. Nich? Dee jleewden, daut dit Wota wudd an heelen. Un daut es doa en de Area, doa bie Jerusalem Area, wua de jüdische Liera jleichten rom to sennen, wua dee jleichten rom to henjen. Un soo Jesus kjemt doa han un hee sitt, daut es een Maun, waut aul es fa 38 Joa haft doa jeläajen. Un ekj well han, daut jie sellen met mie toop een bät dit Bilt moaken. Daut doa sent soo väl jüdische Liera un daut es een Fast, een jüdischet Fast, waut doa es, soo dee sent veleicht extra sea opp daut, hey, wie woaren nu mol for sure moaken, daut aule Räajlen woaren jehoolen sennen, soo daut aundre Menschen kjennen seenen, met woo sea goot wie sent un woo krakjt wie aules nokomen doonen, nich? Soo, see sent hia, de jüdische Liera un met de kranke Menschen doa un jieda eena weet, jo, dis Maun, dee haft de Läwenstiet jeläajen, soo lang aus ekj weet, haft hee doa jeläajen, es aul 38 Joa jewast. Un see sent soo heilich un gonen sikj doa rom un Jesus kjemt. Un daut es aun een Sabat, daut es aun een Sinnowent. Un hee deit dis Maun heelen, nich? Un sajcht to am: "Doo dien Bad metnämen, doo dien sleeping bag, dien mat, waut emma daut wia, pikj daut opp un go." Soo, wie han dise jüdische Liera, waut hia aul dise Räajlen sent notokomen. Un Jesus sajcht dis Maun: "Pick up dien mat and walk." Un dan Jesus veschwinjt en de crowds. Kjenn jie daut Bilt moaken, daut dise jüdische Liera bat eent sajen: "Hey, jan Maun jeit doa auf met sien Bad. Hey, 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 komm trigj. No, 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 komm, like, komm häa, komm häa." Un dan waut, nich? Dis Maun es, waut haft hee jedonen? Well, du kaust nich dien Bad droagen von doa, daut es Sinnowent. Never mind dän sea, sea groota blessing, sea grootet Wunda, waut Gott aun dän Maun jedonen haud. Daut wia nuscht to Enj. Daut wia bloos, daut hee deed eene Räajel bräakjen, waut see jemoakt hauden. Un daut es aules, waut see aun focussen wullen. Wie haben de Varsch jeläsen. Johanes Kapitel 5, Varsch 5. One of the men laying there had been sick for 38 years. When Jesus saw him, he knew he had been ill for a long time. He asked him, "Would you like to be well?" "I can't, sir," the sick man said, "for I have no one to put me into the pool. When the water bubbles up, someone else always gets in there before me." Jesus told him, "Stand up, pick up your mat, and walk." Instantly, the man was healed. He rolled up his sleeping mat and began to walk. But the miracle happened on a Sabbath. So the Jewish elders objected. They said to the man who was cured, "You cannot work on the Sabbath. The law does not allow you to carry this sleeping mat." But he replied, "The man who healed me told me, 'Pick up your mat and walk.'" "Who said such a thing as that?" they demanded. The man didn't know, for Jesus had disappeared into the crowd. But afterwards, Jesus found him in the temple and told him, "Now that you are well, so stop sinning, or something even worse will happen to you." Then the man went and told the Jewish leaders that it was Jesus who had healed him. So this did not work for the Jewish leaders, that that Jesus would do this. And Jesus got the Jewish leaders' attention by doing this. Daut es een bät soo aus wan hee sach de jüdische Leida doa un hee poakad dee, nich? Hee wist gaunz krakjt, waut dee sea oajren wudd. Hee wist daut, daut wan hee wudd sajen, dis Mensch sajen, daut sto opp un go, un hee wudd däm sajen, doo dien Bad metnämen, daut es waut de jüdische Leida nich wudden wellen haben. Soo Jesus deed daut om an to wiesen, daut hee wia äwa aules, daut hee wia de eensja waut heelen deed, daut wia nich daut Wota, daut hee es de Healer, hee deed daut waut daut heelen deed werkjlich. Un daut hee es de eensja waut de real rules ensaten doonen un nich see. Soo, Jesus deed really dise Leida wiesen, daut äa Mold, waut see jemoakt hauden, pausst nich en de real Welt nenn. Daut pausst bloos fa an, waut dise jleewden, waut see heilich wieren, oba daut pausst nich fa aundre Menschen. Un dan daut dredde, de Jinja. Un daut es en Acts, Aposteljeschicht, Kapitel 10, Varsch 1 derch 4. Un daut es de Jeschicht, wua een jüdischa, nich een jüdischa, daut es een reemischa General, waut doa gottferchtich es. Varsch 2 sajcht, "He was a devoted, God-fearing man, as was everyone in his household. He gave generously to the poor and prayed regularly to God." Soo Gott woat dis Maun brucken, om de Jinja wiesen, daut de Reema uk kjennen de goode Norecht hieren von am, von daut hee jestorwen es un daut hee äare Sinden vejäft haft. Un uk, hee woat de Jinja wiesen, daut see sent nich de eensje, waut doa sajen doonen, wäa em Himmel nenn kaun, wäa em Himmelrikj nenn pausst un wäa nich. Daut es Gott, waut daut deit deciden, nich see. Un daut see nich Kontroll haben äwa wäa jerat woat sennen un wäa nich. Wan see wullen bloos von de Reema wajchbliewen. Oba wan wie hia mol läsen en Kapitel 10, Varsch 10 derch 16. Soo, dit es Petrus, es hia opp een Dak. Hee es hia, wua hee bliewen deed toom prädjen. Un dan haft dis reemischa General, dee haft dis Vision, daut hee saul siene Mana no doa en de Staut schekjen, no een Maun, waut doa met Lada schaufen deed, un doa es een Maun, waut doa Peter heet, un hee saul, dän Maun saul no am komen. Soo daut es waut dis reemischa Maun, waut hee en sien Vision seenen deed, nich? Waut een Enjel am wiesen deed. Un at the same time as Peter es bie dit Hus, wua hee bliewen deed, opp een Dak. Un daut es meist Meddach. Un dan em Varsch 10 sajcht et, "It was about noon, and he was very hungry. But while a meal was being prepared, he fell into a trance. He saw the sky open up, and something like a large sheet was let down by its four corners. In the sheet were all sorts of animals, reptiles, and birds. And a voice said to him, 'Get up, Peter, kill and eat them.' 'No, Lord,' Peter declared, 'I have never eaten anything that our Jewish law have declared impure or unclean.' But the voice spoke again, 'Do not call something unclean that God has made clean.' The same vision was repeated three times. Then the sheet was suddenly pulled up, went back into heaven." Soo daut wudd sikj soo hieren, wan wie dise Jeschicht nu seenen kjennen, nich, von waut dis reemischa Maun beläwen deed, waut sien Vision wia un waut Peter sien Vision hia es, wudd daut soo loten, aus wan de Jinja daut kloa hauden, daut see wudden nich to de reemische Mana, to de reemische Menschen gonen prädjen. Daut see wudden mank de Juden bliewen. Un daut woo see dise reemische Menschen aus onrein aunseenen deeden. Meent, Peter sajcht daut noch, hee haft noch niemols waut jejäten, waut äa Jesaz sajcht, waut doa onrein es. Un dan sajcht dise Stemm, doo nich waut onrein nanen, waut ekj hab rein jemoakt, waut ekj rein nanen doo, sajcht Gott, nich? Soo, Un dan, wiels dit aula passieren deit, dan sent dise Mana, waut dis reemische Maun jeschekjt haft, sent dee bat aun de Däa. Un dan mott Peter dan, okay, nu fangt dit Bilt aul aun kloara to woaren fa am, nich? Daut hia sent nu reemische Mana un dee sajen, daut hee saul metkomen, un daut es een gottesferchtja Maun, waut met am räden well. Un dan met dise Tieren, waut hee jeseenen haft, soo Petrus jeit met am, un hee met de Mana un jeit no dis Cornelius, no dis reemischa General, soo aus de Mana am froagen doonen. Soo nu en Kapitel 11, Varsch 1 derch 3, doa seenen wie werkjlich, woo sea dit nich paussen deed met de aundre Juden, met de aundre Disciples, met de aundre Believers to dee Tiet. Wie wudden jleewen, daut wan de aundre Rauss Menschen, wan de aundre Culture, waut emma daut wia, wan dee uk wudden daut Evangelium wudden jekjräajen han, un Petrus wia de eensja, waut daut nu haud kunt doonen, nich? Dee wia nu jefroacht bie Gott, om daut doonen. Un dee wudden nich kjennen luren, daut dee wudd bat Jerusalem komen, un dan wudden see am jescheit applaudieren, dee wudden am opp de Schulla kloppen, un dee wudden am bloos sajen: "Maun, dit es bloos sea fein, dit es bloos, woo groot dit Säajen es dit, daut du daut jedonen hast", nich? Oba wie wellen seenen, waut dee werkjlich doonen. En Kapitel 11, Varsch 1 derch 3. Soon the news reached the apostles and other believers in Judea that the Gentiles had received the word of God. But when Peter arrived back in Jerusalem, the Jewish believers criticized him. "You entered into the home of Gentiles and even ate with them?" they said. So Peter must explain everything, mott wada gaunz explain, mott, soo dee kritisieren am. Dee sent like, du jinjst en dee Hus nenn, nich bloos jinjst en dee Hus nenn, oba du autst uk met dee, like, that's, wäa best du anyway? Wie sent Juden, wie doonen nich to dee räden, nich? Na, noch never mind met dee toop äten. Like, now you really did it. Like, waut jleefst? Anyway, waut es dien Gloowen? Like, dee wieren nich sea mootich met Petrus, daut hee daut jedonen haud. Wäajen daut pausst nich met dän Mold, waut see sikj jemoakt hauden. Daut pausst an nich. Un soo Petrus mott dan noch mol gaunz explain, met woo daut passieet wia, met woo hee dise Tieren jeseenen haft, un woo eene Stemm jesajcht haft, doo doavon äten, un woo hee nich well, un oba dan woo Gott sajen deed, doo nich waut onrein nanen, waut ekj hab rein jemoakt. Soo dan äwa däm dan, okay, dan agreeen see doa dan met, daut wia dan goot jewast, nich? Äwa däm sent see okay doamet. Oba see musten äare Jedanken changen, see musten äa Gloowen changen, met soo see denkjen deeden aun Dinja, woo äa Gloowen wia. Soo aus wie en dise dree Jeschichten jeseenen haben, daut de Menschen, dee wieren aula gechallenged, dee wieren aula jefroalich jemoakt, waut du jleewen deist, es daut werkjlich de Woarheit? Es daut werkjlich, waut Gott von die well? Ooda es daut bloos, waut du west? Es daut bloos, waut wie aus Menschen ons dietlich moaken? Es daut bloos, waut, soo aus wie daut wellen haben, nich? Ooda es daut werkjlich, waut Gott well? Un wort daut jefroacht un see musten äa mind changen. See musten sajen, daut nu Gott es rajcht, wie sent orrajcht. Buta de jüdische Liera, dee, soo wiet aus wie weeten, väl von dee deeden nich, dee sent some en de Bibel, waut wie kjennen läsen, daut dee deeden. Nu Jesus kjeem un am aunfunk notofoljen, oba väl deeden nich. Soo, dee, waut dee deeden Jesus aunfungen notofoljen, dee musten äa mind changen, dee musten sajen, jo, nu, ons Mold, waut wie jemoakt haben, es nich rajcht, wie motten daut fresch moaken, nich? Un daut es, aus wie uk motten, wie motten ons uk met daut doonen. Jo, wie motten aula seenen, wiels wie dan sea leicht aun waut nenkomen, un dan wie jlikj wie daut, un dan, wan wie daut jlikjen, dan doo wie daut soo, daut soo, un veleicht daut äwa däm Tiet changen, ooda Dinja changen, oba nä, wie motten daut soo, dit soo hoolen, dit es, es daut jlikj. Un wie doonen aundre judgen, waut noch een oaja es, aus bloos fa ons selfst, wie doonen aundre judgen, met soo aus wie daut aunjestalt haben fa ons. Un daut es nich rajcht. Wie motten ons froagen, met soo aus ekj läwen doo, kaun daut aun irjent een Christ aunpaussen, waut Gott jerat haft? Krakjt endoont, woo dän Mensch sitt, krakjt endoont, woo dee ea jeläft haft, krakjt doont von wua dee kjemt, krakjt doont waut von Oabeit dee haft, daut Gott, wan dee dän jerat haft, dan es dee jerat un ekj kaun dän nich judgen. Wäajen, ooda sajen, no, dee es nich jerat, wäajen dee deit nich krakjt soo aus ekj well han, nich? So, that's something waut wie motten kloa han aus Christen, daut wie nich soo woaren aus waut de Jinja deeden, no, met dee Menschen ha wie nuscht to doonen, ooda aus de jüdische Liera, met dee ha wie nuscht to doonen. Ooda de Fru froagen, jleefst du, du hast bätret Wota aus dis Borm? Wäajen see emma soo toolen haud, daut dit wia daut baste, doa wia nuscht waut bätret. So, well wie ons daut froagen, woo doo wie läwen? Doo wie daut christelje Läwen soo loten Menschen seenen, daut dee uk doa kjennen bennen sennen, ooda doo wie daut moaken soo loten aus, no, daut es bloos fa ons? Un du motst dan aus ekj doo, aundasch woat daut nich rajcht sennen. Waut von Mold ha wie? Fält daut, daut wie daut changen doonen? Ooda sent wie goot? Un daut woa ekj opp to junt loten, toom junt daut froagen un junt daut to beauntwuaden. Oba daut es bloos waut ekj, jo, ons met challengen well, daut wie daut rajcht to hoolen han. Well wie noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa wäa du best. Wie danken die, daut du Jnod hast aun ons un daut du ons vestonen deist. Du weetst, daut wie sent schwak un daut wie vesieekjen ons Bastet to doonen. Un wie soo aus kjliene Kjinja foaken, wie wellen Dinja eenswajch han un daut es soo aus wie daut wellen. Un wan wie daut nich soo kjennen, dan woa wie vedrisslich, dan ha wie een temper tantrum, dan brell wie un dan, wie sent vedrisslich, nich? Oba Gott, wie wellen nich soo daut, wie wellen werkjlich emma no dien Wuat gonen un wie wellen seenen, waut dien Wuat to sajen to ons haft. Un wan wie ons motten ons mind changen on something, dan well wie wellich sennen, daut to doonen un nich aundre Menschen judgen, bloos wäajen soo aus wie daut wellen. Ekj dank die fa wäa du best un ekj bäd, daut du wurscht aulem säajnen. Präd dien Nomen, Jesus.